Ndizawucela undifundele itheme lethu apha. Mama usinikeze itheme. UProverbs chapter 31 verse 30. Sifunde kwincwadi yemizekeliso chapter ngu-31 verse ngu-30. Ifundeka ngolu hlobo: Bubuxoki ubuhle, ngabampunge ubunzwakazi. Ngumfazi owoyika uYehova yedwa oya kudunyiswa. Amen. Nikhe nibabona abantu abahle? Hey Jesus. Bayaziphamparisha, benziwe namashiya lephe lephe lephe. Nikhe nibabona? Yes. Nomlomo hanana hanana. Amen. Mayibonge inkosi. Obu buhle benzeka apha kuthiwa ngamampunge. Utshilizwe. So ubuhle bangaphandle ngamampunge. Yinto etshabalalayo. Kodwa umfazi makadunyiswe. Ngoyika bani? Ithi loo nto umfazi makabe nobudlelwana noThixo. Umfazi makabe ne-altar yakhe noThixo. Not uzokhonza apha ecaweni wedwa. But umfazi makadunyiswe nguloyika uYehova esekoneni yakhe apho ungabonwa mntu. Ngoba xa upha endlini akho akho mntu okubonayo mos, andithi uyakwazi ukwenza nantoni na, but yoyika uThixo kulaa ndlu yakho. Mayibonge inkosi. Amen. Now ithi ke ngoku ubuhle bangaphandle buyatshabalala. Jonga ukumbone sikhule nathi ngosi sonke sibahle phaa sina 16 years sintumntum sibahle. Ngoku ke sikhula siya sitshintsha ngoku. Uyubona uba yey nekhala liyatshintsha, nobuso bangathi buyashwabana. Ithetha ukuthi ubuhle buyaphelela, yinto ephelayo. Nawuke thina ke singabantu umntu simjaja umphandle, yena uThixo ujonga phi? Mayibonke inkosi. And ke ngoku senze nemistake sithi xa simjonga ngaphandle sikwazi ukumnika indawo ephezulu ngokumjonga ngaphandle. Sibona uba lo simrenkishe umntu, hayi ulapha lo, ulapha lo. Ufumanisa kuneerenki zabantu. Kodwa uThixo akajonganga kanjani. Lo mrenkishe pha phantsi, lo uThixo umrenkishe phezulu. Lihlo likaYehova lifane nelihlo lethu ngendlela esijonga ngayo. Mayibonge inkosi. Haleluya. Kuthi ngoba mhlambe ungumama mhlambe ukhupha ishumi kakhulu, uthathe ubekelwe apha kanti uempty. Umphandle lo. Thetha ngomphandle. Amen. Uthi ngoba ungumama mhlambe owaziwayo okuma kwamasipala kwa-management, uthathe ubekelwe apho kanti ngaphandle ngaphakathi u-empty. Mayibonge inkosi. Uthi ungumama kodwa ungumama. Ukungabi ngumama ke kungayiphili inceba kaYehova ekwenze wangumama. Uphila ubuntwana ungumama. Ah Nkosi yami Jesus. Ungakhuli. Ingaphakathi lento. Mayibonge inkosi bazalwane. Na uThixo ubhizi nomphakathi necharacter yomfazi ngamnye into abangayifane naye. Uthi uThixo xa edalayo uAdam noEfa ekuqalekeni, uthi kuYesu Kristu noMoya oyiNgcwele, uthi masenze umntu ngokomfanekiso wethu. Lo mfanekiso wakhe ke uThixo wayewenza ngulona ungaphakathi wakhe. Yiyo ke le nto uThixo ejonga umphakathi, apho ehambele khona uhambele ngaphakathi. Uhambele kwi-character, uhambele kwi-likeness of himself. Ufuna ukuzibona uThixo, athi xa bekujongile abone uThixo kuwe. Mayibonge iNkosi. Amen. Ithi Ndumiso, ndithe mina ningoThixo, oonyana basenyangweni. Uba nizazi uba nofa, uba ningobani, ufa njengabantu. That means aningobantu, nizelwe nguThixo, ningothixwana. Amen. Niyayibava, bazalwane? Now uThixo uzala uThixo. Ifana nomntu uzala umntu, nenja izala inja, nenkomo izala ntoni? Nathi sizelwe nguThixo. Mayibonge iNkosi. Na uThixo ufuna sifane naye ncakasana twamshe. UYesu Kristu uzile ehlabathini, wayihamba impilo yobuKristu. Ithi iBhayibhile zange one. Hey, Nkosi yam. Ithi loo nto nathi sinako ukuphila singoni. Mayibonke imvana. Iphele le nto ethi hayi, thina sisekumagada ahlabayo, so hayi, noko uThixo uza-understanda into yoba noko sisesesonweni, sizalele esonweni. Yeyi, usukile ukuzalela esonweni, uzelwe nguThixo. That means live the life of Christ. Phila njengoKristu, ungumama. Mayibonke imvana. Haleluya, bazalwane. So ubuhle bangaphandle abuthethi into kuThixo. Noma ungasindiswa kangakanani, uThixo akanamndaba nophandle. Thixo ubheke lingaphakathi, and ilingaphakathi ke liyaphileka, liphumele ngaphandle. Mayibonke imvana. Sithi xa sikujongile sithi, "Yo, uyashayina." Mayibonke inkosi. Sithi usewaglowa, kanti kusuka umphakathi waphuphumela ngaphandle. The glory of the Lord iphuphumela ngaphakathi, ngaphandle. Mayibonke inkosi. Now masike ku-First Peter chapter 3 verse 3 to 4. First Peter. Yes. Ithi apha, mandikhawulezise ngenxa yexesha: Ukuhomba kwenu mokungabi kokwangaphandle kokuluka kweenwele nokunxitywe kwegolide nokwembatha kwengubo, makube kokomntu ofihlakeleyo wentliziyo, ovethe ukungonakali, onomoya onobulali, ozithobileyo, oxabiso likhulu emehlweni kaThixo. Amen. Haleluya, mayibonke inkosi. Nanku lo mfazi uThixo amfunayo. Mayibonke. Ithi Amen. ukuhomba kwenu makungabi ngaphandle. UThixo uthanda umfazi onjalo, kodwa utsho izwi. Uyayazi bazalwana, sihambe sahamba apha entsindisweni, sayiqhela intsindiso, and kuyiqhelela intsindiso saphila nge-standard of this world. Sathe ekuqheleni kwethu ekuphileni intsindiso, ukuyiqhela le, sasenza sabana sifana nehlabathi. Hey, Jesus. Jesus. Ehlukanga kho mehluko, kodwa intsindiso endayamkela ndina-13 years yayithi umntu osindisiweyo makehluke ngehambo yakhe, ngokunxiba kwakhe, ngokwenza kwakhe, uyahluka umama, uyahluka, awuphili ngokwe-standard of this world. Ba-separate, uphile the kingdom of God. Oh, Nkosi yam. Mayibonge inkosi. Uthi uPawulos, zintle zonke, zindifanele, kwaye ndingazenza nam, kodwa zindifanelanga zonke. Mayibonge inkosi, ngoba mna I am an ambassador here. Mna ndizomela amazulu ndisemhlabeni. Jesus. Ungathi hayi, siyafana nje, into nomehluko. Nabangasindiswanga bathi hayi nje siyafana. Mayibonke imvana. Sizothetha inyanga sizange uzoxolisa lapha. Asizuthetha imini apha sibe zikwamsa. Mayibonke imvana. We are not here to compromise the word of God. Hallelujah. Amen. Ulithetha kumnandi, ulithethe kukubi. Jesus. Mayibonke imvana. Ngoba ngoku why silithetha isiyithetha inyaniso? Is because uThixo ubuyisele ibandla endaweni yalo. Ah, Nkosi yam. Ibandla liye lalahleka. Lazifanisa neliphakade. Ibe ithi iBhayibhile anibe ngalwehlabathi. Ithi ukuba navuswayo kunye noKristu, funani izinto zaphezulu. Apho uKristu ehleli khona. Mayibonke imvana. Ithi zingabi zezasemhlabeni. Funa ezaphezulu. Hallelujah. Sathengwa ligazi. Asingoba lapha bazalwane. Let's stand for our truth. Masiyimele i-identity yethu. Singobani thina? Singothixwana. Sizelwe. Mana namashata. Ikatha pakasita masha. Mayibophi imvana. Singabaphezulu. We are not ordinary bazalwane. Angasibona sinxibe impahla ezifanayo njengoba amajolomane bewanxiba kodwa singabangasentla. Sizomela amazulu sisemhlabeni. We are here to establish the kingdom of God. Sizomilisela ubukumkani. Hallelujah. I'm talking about your identity in Christ. Hallelujah. Ungumfazi ubumele ubufazi obuqotho beqotho. Aqotho. Suba ngumama o-cheap. Suba ngumama nje oluhlukise zezinye i-friend xa ziya ngapha nawe uyaya. Xa zithi nawe uyaya uyaya. Hey, mele izulu wena. Awungwalapho wasezulwini. Makashata. Phela bashita labasa. Sufana nehlabathi. Sufana nehlabathi. Fana nabezulu. Ithi iBhayibhile uthi umhlabeleli sidibana nabezulu. Ngokumnika idumo. Orabashata. Bathi xa besijonga bezulu bathi naba abanye basekhaya. Maya maya shandaya khasiwa. Hallelujah. We are here to represent Christ. UbuKristu belapha bezakwenza njani? UThixo uthembe thina. Wathi Thixo ndinile. Ndinibeke endaweni yam. Yenzani njengam. And nina nawukwenza nezinto ezinkulu endazenzayo. Oh hallelujah. Bazalwane, masingayithathi cheap insindiso. Insindiso inamandla. Insindiso nguThixo uqobo. Glory to Jesus. Okay. Makube kokomntu ofihlakeleyo wentliziyo. Ukuhomba. Uhombisa njani intliziyo? Siyapho ke. Number 1. You fear the Lord. Uyamoyika uThixo. Kukuthini ukoyika uThixo? Nanke phaa kuMizekeliso chapter 8 verse 13. Ndayifuna ngokwam lonke ixesha. Ukoyika uYehova kukuthiya into embi. Nako ukoyika uYehova. Kukuthiya into yintoni into embi? Yinto enxamnye noThixo sisono. Yinto esehlukanisa noThixo. Fear the Lord is to hate evil. To hate pride. Arrogant. Evil behavior. And passive speech. Pride. anaso sophangela. Thixo akayifuni impakamo. Ukuhomba kwenhliziyo is to fear the Lord and hate evil. Ukuba nempakamo yinto embi phambi koThixo. Ukuba arrogant. Ukumbona umuntu arrogant. Umuntu ohlelele cheat. Umuntu ongangenekiyo uThixo umjonga umama. Qomba ndiyamanqena la mama. Akangeneki. Mama nje othizileyo. Ngumama nje onganabubele. Awunofika uthi mama, uthi mntanam, mama nje usoloko serious. Iintombi zethu zizawubalekela phi? Hey Nkosi yam. Zizawuya phi iintombi zethu? Oomakoti bazaya kowuphi oomama? Because oomama bahlala be-serious. Oomama abanabubele. Hey Jesus. Yinto embi ke leyo uThixo angayifuniyo. Singusuphakathi nibazalwane. Now, ukoyika uYehova kukuyithiya into embi. Ungayivuyeli into embi ehle emntwini. Laa mntu ungamfuniyo, laa mntu wayephoxile ngenye imini, uthi tshotsho xa kugiqike imoto yakhe. Akayifuni loo nto uThixo. Uzuzazi uba ke ngoku awumoyiki uYehova. Hey Jesus. Waze wanentliziyo engcolile, ingcolile loo ntliziyo. Ewe man. Xa omnye umntu esenzekelwe bububi uthi tshotsho. Hey. Uthi sake simbone. Ukungcola kwentliziyo. Hey Nkosi yam. Mayibonge iNkosi. Haleluya bazalwane. Ithi ke ngoku apha masiye kwi-inner beauty of a woman. Kindness bese ndithethile ngayo. Ube ngumama ovusevuze. Sasikhona thina kuthiwa omama, ngumama oyimvusemvusi. Ngumama osisikhukukazi. Sikhule sithina kuthiwa njalo. Ubudibana nomntana phaa umntu ongumama, ngumntana wakhe naye. Akathi hayi ngumntana kamabani, ahoya bakhe abantwana. Wawukwazi umntu ongumama athi le mntana msebenza loo nto ambethe ngoku ungengowakhe. But namhlanje ungakumbethela mntana uzaya ejele. Uyayibona? Okanye uthi hayi ndiyamyeka because yey uyawundibophisa. Awukwazi nokusa izwi uthi hayi mntana urongo le nto. But ungumama uthanda abantu bonke. Wamkela abantu bonke. Ewe Nkosi yam Jesus. Awunamkhethe. Awunaklasizi. Thanda ababhetele. Aba balapha ezantsi obahoya. Intliziyo embekeleyo. Silungisa intliziyo yakho ithi? Amen. Humility. Eyesibini. The inner beauty of a woman. Makazithobe, makabe ngumama othobekileyo. Ukuthobeka yazi ndibazalwane, abanye abantu baye bacinga ngokumatha okanye bacinga ingcindezelo xa uthobekile. Kanti xa uthobekile wenza ubulumko bukaThixo. Mayibonge Nkosi. Hey Jesus. Ithi ke ngoku oomama mabasubmithe kubayeni babo. Mayibonge Inkosi. Mababathobele amadoda abo. Abangomama ke bathobele. Indoda ibeka i-10 cent wena ubeka i-20 cent. Niyenyukelana apha endlini. But uThixo abusele into yoba masibe ngabantu abathobekileyo. Sithobeke sibe nobulali ngentliziyo. Mayibonge Inkosi. Faithfulness number 3. Into efunekayo kumfazi oyika uThixo. Uthembeke, ube ngumama othembekileyo. Mayibonge imvana. Umama umfundisi apha xa besithi ambobala nantsi imali yenkonzo, uthembeke kulaa mali. Amen bazalwane. Uthembakala esikolweni, ukwa-finance uthembakala. Mayibonge imvana. Uthembakala usekhaya, ungabonwa mntu, uthembakala. Mayibonge Inkosi. Ininzi indlela yokuthembakala. Uthembakala uwedwa, uthembakala kuwe qala isiqu. Apha kuwe. Ungaziqhathi. Uba ngaba awumkhonzi uThixo kakuhle, yiya kuThixo uthi, Thixo, andikuva. Hey, Nkosi yam. Uthembakala kuwe. Thixo, ndifuna ukukuva, your present. Thixo, ndithandazisa, andikwazi ukuthandaza. Thixo, ndigcwalise ngamandla kaMoya Ngcwele, andiweva. Hey. Uthembakala kuwe. Hey, Jesus. Awunokwazi uthembakala phaa ungakhange wathembakala kuwe kuqala. Nakugcwele ke ukuxoka, ubufeyiki kubafazi, in fact kumntu wonke. IBhayibhile isiyalela into yoba uyise wamaxoki nguSathana. Asixoki ya bazalwane, sisona ukuxoka. Inyaniso, ukuthembakala kuhamba nenyaniso, andithi? Now uThixo uYesu uthi, "I am the way, the truth and the life." UYesu uyinyaniso and ufuna simnqule ngomoya nangenyaniso. Kodwa wena uyakwazi uxoka ukuthi hayi, ndisetawuni, kodwa uyazazi ulele phaa ebhedini. Awuxokanga? Uxoka ukuthi nje kulapha kwisystem asikwazi nje uyithetha inyaniso ngalo mlomo wethu. Ndifuna siyijonge ke tata phaya, mayibonge. Ndawucela sijonge phaya kuColossians chapter 3 verse 9. Colossians chapter 3 verse 9 uthi apha, "Do not lie to each other, since you have taken off your old self with its practice." Do not lie to each other. Sunuxokisana. Xa uxokisa omnye, awukho faithful. Xa uxokisa umyeni wakho, awukho faithful. Ubuhle bangaphakathi ukuba faithful inside out. Out. Nento ephuma ngomlomo ithembakala, ibe nenyaniso. Mayibonge iNkosi. Uphinde phaa uProverbs uchapter 12, ningazibhala nje phansi, chapter 12 verse 22 ithi, "A lying lips are an abomination to the Lord, but those who deal truthful are his delight." Abomination, lisikizi ukuba neelwimi elithetha ubuxoki, lisikizi phambi koThixo. Ndifuna sibe ngabantu abanyanisekileyo, ngoba ngolo mlomo sibhibhidla itanzi, ngalo mlomo siyathandaza, ngalo mlomo siyaworship, kuphinde kuphume ubuxoki. Same mouth. It can't be, bazalwane. Intliziyo iphuma ichichima, uthetha ophuma entliziyweni. Ithi iBhayibhile, "Out of the abundance of the heart the mouth speak." So sithethe nasijonge ntoni? Ilingaphakathi entliziyweni kuphuma ntoni? Kufuneka uphume inyaniso. Xa woyika uThixo, yiba ngumama onenyaniso, yiba ngumama othembekileyo. So ukuthetha ubuxoki kwalo mlomo wakho ulisikizi uThixo, ukuthi xa kunjalo noSathana ayokumangalela before God, athi, "Hayi, ufane nje wathi usindisiwe, kodwa ngowam, because kaloku ndim uyise wamaxoki," usho Sathana. Ayokumangalela before God, athi, "Hayi, ndim, uyambona uyaxoka." NoThixo athi, "Hayi, enyanisweni mna ndingunyaniso. I am the way, the truth and the life. Ndiyindlela, ndingubomi, ndiyinyaniso." Jesus. Uthi akakho namnye ozayo endizi ngam, ndingunyaniso. So bazalwane, masiphumele ekuxokeni. Suxoka phaa kutata, suxoka emsebenzini, uthi uyagula ungaguli, kanti ufuna uhlala, unqena uhamba emsebenzini. Suthatha i-sick leave, uthi uyagula ungaguli. Uxoka oku, uxokile nje bazalwane. Beyibona zezinto ezincinci and futhi uthatha light uba hayi wethu. Uthi usayine i-sick leave, ubhale uthi hayi uyagula ungaguli, kanti uyazazi uba hayi ufuna ukuya e-East London. Bubuxoki obo. Uyazi bazalwane, nike nilive elalizwi athi ubawo bayawuthi, "Nkosi, Nkosi." Sasi. Xa sisenza oku noku noku, athi uba wandinazi, uthi, "Nkosi, sasisize ecaweni every time, sasizila ukudla apha, sasikhupha izishumi." Athi, "Andikwazi, because kaloku wena ugcwele ubuxoki." IBhayibhile inyanisile xa isithi akungeni sono khona esi sobuxoki. Izono esizijongileyo thina sesokukrexeza, andithi sesokubulala umntu, uyayiva, sesokweba imali ezinkulu, i-corruption. Hey, Esisokuxoka esinamathela phambi kwesithele. Jesus. Bhibhidla ngazo itansi, kwamba lo mlomo. Mayibonge inkosi, silungisile ngaphakathi, andithi? Mayibonge ibhali. Uxoke kumama umfundisi, uthi, "Hayi, anamhlanje mama umfundisi andiziva right, kanti unqena uvuka nje uzokuza ecaweni." Ewe bazalwane, uxoka napha kutata xa beba umnika amalungelo akhe, uthi, "Hayi, ndiphethwe yintloko." Ewe, singomama siyakwazi bethe sithiwa ndiziva mandi, ndiphethwe yintloko. Uyaxoka, ufuna unika utata umzimba wakhe, owakhe lo mzimba. Itsho njalo iBhayibhile, ithi umzimba wendoda umzimba womfazi, umzimba womfazi umzimba wendoda. Ongcolisayo umzimba wakhe uzawuvuswa ngaloo ndlela owenza ngayo, ogweba uThixo ngokufanelekileyo. Mayibonke inkosi. So masiphumele ekuxokeni. Ithi abafazi mabangabi nalulwimi. Hey, hi Jesus. Uyayibona xa uxokayo uhleli nje uthetha, xa unelwimi uhleli uthetha ude uxoxe. Injalo. Oh, uzawuthetha wode wona. Kuthi iBhayibhile ukuthetha okunye ukuthetha kudala ntoni? Ukona. Mayibonke imvana. Sibizelwe ebungcweleni ke bazalwane, into yoba iintliziyo zethu mazibe ngcwele. Hey, Jesus. Ithi iBhayibhile abanethembeli nguye bazenza nyulu. Haleluya. Amen. Besisephayana ke, besisepha ku-inner beauty, ubuhle bentliziyo, ubuhle bentliziyo. Silungisa intliziyo ngoba intliziyo engcwele, the inner beauty ene-self control, kwazi uzibamba umama. Yayibona laa nto ekwenza umsindo. Hey. Uvele nje uba iye Yo, asumntu umginye. Jesus Christ. Athi sethethe ukuthi ye ngasumshomanisi. Bhayibhile apha ithi zeka kade umsindo. Silungisa intliziyo, the inner beauty yefuna uThixo. Mayibonke inkosi. Self control, uyintombi kwazi uziphatha ngcwele, ungajoli bejola bethe unokwazi ukuhlala uyintombazana ungenamfana, uziphathe ngcwele. Ungumama onganatata, ungumhlolokazi, uzigcine ngcwele. Mayibonge inkosi. Sibuyisele ku-original plan of God, laa nto uThixo wayesidalele sayiyo. Mayibonge imvana. The inner beauty, the inner beauty, self control, ukwazi uzibamba, ukhona into yoba heyi, apha kuyahletywa, apha ziimbutho zabagxile, heyi, uzikhwebule, uzikhwebule. Ukwazi uzibamba, uqonda into yoba heyi, naku utata ekhaya ubuye ngobusuku and iyakucaphukisa loo nto, asomhle ngamazinyo, athi sona uthi cwaka, athi ngehambo yakho uzawubona wena ihambo iphile, then azuze kumyeni wakho nge-character yakho. Vala umlomo ungathethanga, utsho verse. Mayibonke mfana. Haleluya. Self control, hey, uthi i-self control bazalwane ihamba indaba ende, especially in these days abantu bathanda imali. Kuba khona ixesha apho abantu bethatha iziqu zabo. Ube uyaqaphela, wonke umntu ufuna uyazimamarakisa, wonke umntu ongena-hips uzifakela ii-hips. Hey, Nkosi yam. Ongenampundu nayo uyazifakela. Ngathi kanti ufakele, uyayibona, omhlapha kanti naye uzipaparazile. Sikwelo xesha apho abantu bezithanda iziqu zabo. Izodlula, ithi bathande imali. Namhlanje sikwixesha apho ofumanisa uba umntu angambulala umntu ngemali. Afike nje athi, "Mama, nantsi 1 million, ndicela undibulelele umama phaa, umakhelwane wakho." Ungazami inzamane because ufuna le 1 million. Akho nto isisono uThixo ethetha yathi yingcambu yesono, because kuninzi ububi obehlekayo xa uthanda imali. Yakhohlakala, uba ngumbulali, uba nexaki, uzicingela wedwa, uba self-centered, uphakame ephaf up because of imali. Now ithi iBhayibhile ke ngoku apha masibe ne-self-control. Amen. Inner beauty. Jesus. Haleluya, bazalwane. Amen. Self control, zehlube, suka, phuma kwabanjalo. Awunjalwanga wena. Hey, Jesus. Ungwalapha wena, benditshilo eqaleni. Mayibonke imvalo. Enye into ke ngoku elandelayo, sijonge i-inner beauty ne. I-inner beauty ke yile uThixo athi xa lekujonga akubone wena uyi-woman of a noble character. Jesus. Ithi apha another one ithi speaking well to others. Amen. The inner beauty. Jesus. Thetha kakuhle nabantu. Ike niva umntu okrwada, Oh, Jesus. ophosa nje. Oh. Sincede. Uke uve umntu ongakhathalele mntu, akawabala amagama akhe, nokuthetha nendoda akuphosa nje, nokuthetha nabani ufumanisa uba lo mntu akathobekanga nalapha emlonyeni, akatyeki. Awuthi uncokela naye ukukhe something, instead into ephuma iyabulala. Hey, Nkosi yam. Singomama ke thina ke, u-inner beauty makaphumele nasemlonyeni yethu, sithethe okulungileyo, sakhe kahle kahle. Umama udalele uba makakhe. Amen, mama. Yakhe apho khona, yakhe umfazi, yakhe isizwe, yakhe umakoti, yakhe intombi, yakhe umfana, ngoba thina singomama siphethe isizwe kahle kahle. Haleluya, bazalwane. Singabathenjwa bakaThixo. Mayibonke imvana. Another one, umuntu ongumama makahlale nendumiso. Jesus. Makahlale egcwele indumiso. Mayibonke imvana. Ithi iBhayibhile, "Renew your mind with the word of God." Mama makagcwaliswe. Mayibonke imvana, ngoba ilizwi liyaqoqa umama. Awuthethi nakanjani, awenzi nakanjani, liyaqondisa uba jonga le indlela yoyakho yentshabalalweni. Bazalwane, intsindiso sihamba endleleni emxinwa, eyabantu abatshabalalayo iphangalele, akho mntu okhuza omnye phaa, but wena umama unomoya ingcwele okhuzayo, no, not wena mntanam, nyathela apha, yenza kanje. Mayibonke Nkosi yam. Amen. Thetha kanje. Mayibonke inkosi. So sibizwe nguThixo esibizela ebungcweleni bakhe ukuze sifane naye, sibe njengaye. Uthi uThixo, "Be holy because I'm holy." Amen. Uyabona, the inner beauty uThixo ayifunayo, ufuna la holiness. Mayibonke imvana. Amen, bazalwane. UThixo uyabuya okanye uYesu uyabuya, uzolanda ibandla elingenamibimbi, ibandla elingcwele. Mayibonke inkosi. Yiyo le nto kuthiwa masiqale ngomphakathi, khona ukuze uThixo athi xa ezolilandela ibandla afike siyinyulu. Oh Jesus. Mayibonke inkosi. The last one, umfazi makabe noxolo ngaphakathi kwakhe, makuphuphume uxolo. Hey Jesus. Into engekho lula. Athi umntu emnyethele icicane, umxolele ngatshongo. Athi umyeni wakhe ethethile, enze nantoni na, but umxolele. IBhayibhile phaya kwiHebrews, khamtyhilele sisi, Hebrews chapter 12 verse 14. English or Xhosa? Khonthule isiXhosa, zawuthi zabe nditsho nge-English. Ithi, "Make every effort to make peace with everyone and to be holy. Without holiness no one will see God." Hayi, nijonge, ndifuna ningathi mamdlomelezethe, nijongile nguHebrews Hebrews chapter 12 verse 14. Amen. Khoyifunde ngesiXhosa. UmaHebhere 12 verse 14. Uyikhwaza. Phuthumani uxolo nabo bonke nobungcwele, ekungekho namnye uya kuyibona inkosi engenayo. Phuthumani uxolo, yiba noxolo, xolela. Hey, Uxolele it's not easy. umntakwenu lowani ungavani naye, lo ningasathethisa nogqibelaneni, ukhe nje umWhatsApp uthi, "Molo dadethu, molo brother wam." Singomama siyakha kaloku, funeke sakho ubudlelwane. Yazi uSathane akalifuni unity kwii-families zonke. Oh, hayi Thixo wam. Uyabhidliza nje, usoloko efuna nje uba ningavani efemilini. Akunjalo bazalwane? Akunjalo? Naw thina sibizele ekwakheni uxolo. Uthi umama ukhubabize, uthi, "Bantwana basekhaya, ndinebrayi apha kwam, ndicela nike nize sizotyala," ngokusazi into yoba anivani nobhuti ophakathi. Mayibonke imvano. Break that ice, benoxolo, xolele umyeni wakho, xolele umamazala ekuphethe kakubi, xolele utatazala, uxole benoxolo nasemsebenzini. Phuthumani uxolo. The inner beauty ayifunayo uThixo ukuthi phuthumani uxolo. Amen. When there is no peace, you are the peacemaker. Amen. Emsebenzini kungekho xolo, ubona khona isiphithiphithi, yiza nesolution wena ezathi, "Peace, be still." Mayibonge inkosi. Sibizele eluxolweni, sabizele ebungcweleni. Mayibonge imvana. Jesus. Mayibonge inkosi. Hallelujah. Makabonge ozayo. Hallelujah. Ungcwele lozayo. Amen. Mayibonge imvana. Funa simnqule uThixo ngokungcwele, wazi into yoba noba ningajikela kule kona, awunaxhala loo nto, ungcwele. Noba ungumakoti, bayajola, ungcwele wena, uba ngumakoti ohlukileyo. Mayibonge inkosi. Athi u-ex boyfriend xa ke kubhalela ethethe ezaa nto, uthi, "Yeyi, ndingumama mna onesidima sikaThixo." Ungathi uzawutshatana ne-boyfriend, ungumakoti, ungumama. Awundile nathi sinize isisono selust, Sathane sigalele emhlabeni, sifikela wonke umntu bazalwane, sifikela wena mfundisi, wena bishop, wena bani. Spirit of lust masisifeyiseni, sithethe naso, sithi, "Let be holiness." Akube khona ubungcwele ehlabathini, ngoba ihlabathi lenzaliseke yonke ikaThixo ingcwele. Ithi ke ngaphandle kobungcwele akukho namnye oyombona uThixo. Amen. Ubungcwele buphila wedwa, uba separated, Hey Jesus uba Christ. set apart from the standard of this world. And ke ngoku xa useparated. Awuthi mhlobam, masi uthi mna. Ngoba kaloku uzawuzimela wedwa phambi kwetrone yezi judgment day. UThixo akunike according to what you have done. Be rewarded. Revelation chapter 22 verse 12. It will be rewarded according to what we have done. Senze ntoni? Senze kanjani? Siphile kanjani? Singamakholwa. Sizajajwa thina. Our God is holy. Let us be holy. Mahlalele bungcwele, afike singcwele ngoba uyabuya masinyane. Mayibonge emva. The beauty of a woman is that holiness inside. Nguye makadumiswe. Nguye makadumiswe. Ah, Nkosi yami, siyabulela. Ngulaa mama ongamjongela phantsi kodwa egcina ubungcwele. Ngulaa mama athi xa umjonga ubona uba ngungantweni kodwa ebegcina ubungcwele. UThixo kwaseke athi makaphakanyiswe. Hey Jesus. Bona la magqelegqele. Oomama uthi xa umjonga ngaphandle ufumanise uba heyi, lihashahasha likamama akazinzanga. Ilizwi liyazinzisa umfazi. Uzinze. Ingumama othobekileyo, ibe ngumama onobulumko, othetha ubulumko ngomlomo. Mayibonke mfana. Sibizele ebungcweleni ke bazalwane. Ndithi singasindiswa, singakhupha ishumi, singeze ecaweni, kodwa siba sinako ubungcwele asiyindawo bazalwane, sizawutshabalala. Kutshiniswa kungekho namnye oyumbona uThixo engekho ngcwele. Hallelujah. Mayibonke mfana. The inner beauty of a woman endizise namhlanje bantwini, yes, ndizise uThixo ojonga intliziyo, ohlola intliziyo, okhangele, because kwi-holiness yakhe uThixo ukhangela yena phaa entliziyweni yakho. Makangafiki khona amabibi, makafike khona ubungcwele, ukuzidunyiswa. Inkosi yomzamo ayisikelela kaninzi. Nkosi. Amen.